Katukad ti Basol. Tinapalabas. Gapoy ti sakit tinakam ni Jonas ken ni Boy. Nagibales na itoy. Ngem ni Arson ti binales na. Ni Arson tinakunana abagsulen dagiti kakadwana. Ngem ti apong ni Arson tinabagsol. Ket natay. Mariribukan ni Arson gapoy tinapasamak. Ket inayaban na timay sa alakay akaasitgan akarubada. Ket ison titimulong ken kuana iti bangkay ni apong na. Kabigatan na. Nagturong iti happy house da boy. Ngem nagpatinggala daytoy iti ayan dagiti gwardya. Tadi da pastreken. Timay sa agwardya tinangayab ken ni boy. Napandangarod iti kalapaw da Arson. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Kastagayam tinapasamak, Arson. Wan, boy. Awan ti gumurgura ka ni apong ko ditoy. Ngamapay anabagsol. Husto ka. Nalabit ada Jonas. Nalabit nga da pa kainaigan ti panakigrupo kadakwada. Boy, Iti kan nito ang maamuak nga isuda ti akin aramid iti daytoy. Agsungbat da kanyak. boy. Inraman dati saan arumbeng ang mairaman. Nupay awan ti nakakita iti pasamak. Ngam talaga nga isuda ti atapag. Wan, uray siyak, Arson. Isuda mo ti atapag. Boy, awanan ni apong ko. Palpasan ta ti tabon niya apong mo. Sakbay nga gunay ta. Boy, Kat ti may papan iti bangkay ni apong mo. Surutem latan. Nuan niya ti makuna dagiti lalakay akaarubay. inak ayaban ni Padre Mateo. Taiso, timang misa. Sige. Mapan ka, no kasta ti kunam. Boy, naitabo na ni apong ko. Agmay-may sa akon. Arson, Mabalin ka di. Asumuro taklangan kan ka. Agpaayak mo't akas kan ka. Ababaon ni amom. anya? Agmay-may sa akon, boy. Isu asumuro takon kan ka. Saan? Apay ngay. Saan, Arson? Nawayakan wadda ka itirwar. Ha? Kayarigam ti balod no sumurot ka kanyak. Anya? Mangsapol kalangan iti sabali apag na Adam. Daytay saan nga amo da Jonas. Sige. Lukas tati ko nam, boy. Mga rami daklangan iti kalapaw ko. Ijay umami. Imbag ijay. Tasaan nga amo ni Jonas. Kan medyo adayo. Isu adinak masapulan ni Jonas. Nukas pangarigan. Sige. Tulungan ka ang mga ramid iti kalapaw mo. Kumusta ti ka, ha? Girlie? Ay, awan parikot, madam. Nagado, tinaparuwar tayo ita. Ay na, nagado na kiti customer. Kit, di ta parlor. Ay, awan mo ti parikot. Gapo, taado mo ti customer. Nasaya at no kasta. Kat, anya ti makuna dagiti nagpaliiw iti beauty store di ta bangir apas da. Ay, awan ka no ti gumatang ijay, ma'am. Ngamin, dito ay ti umay paggatangan nagiti tao. Oh, nasaya at no kasta. Kita man tila injay bastos a babae. Awanin, madam. Ang mga numang rikapan, gapo, tamalugi. Papanan na no di kasta. Iso ati makunak, madam. Ituloy tayo ti mang iti discount. E di kasta, agsubli-subli, nagiti gumatang. Masurunyak at talaga, Sonya.
Kagudwat aldangwan. Ngam awan pala ti umay gumatang iti beauty products dito store ko. Di tabangi rapas ti pagturturungan da, ma'am. Kasta tinapaliiw ko. Mangrikaptan, Sonya. Ha? One, mangrikaptanaangan. Kat inak kasarita ni Mayor ijay hotel na. Bareng adda ita ijay. Ang mga noda iti opisina na, ma'am. Mapantangaw mo na iti opisina na. Kat amuan ta no adda ijay. Sige nga rod, ma'am. Mangrigaptan. Maitabo ng tiapok, Padre Mateo. Isa pinayaban ka, tasi ka timang mesa iti apok. Tuan Nana, apanya tin patay ti apuyo aya? Atap mi anaramas, sakbay pinatay ta, Padre. Anya? At dagiti pagilasinan may anaramas, Padre. Sakbay pinatay da. Sana nga itangata na pasama ka kastoy, Padre. Ikat ita, ti apok ti may sa biktima. Atap may aga po iti droga. Isungat na ka kastoy ama paspasamak, Padre. Unay matan no kasta. Agraira ti droga dito ili tayo, Padre. Kasta ti ko na ti kaaduan. Nana? Ay na, ti apo ka, si Mat. Sabay kaya't natagbalin ko mga doktor, Padre. Nakastoy matan, tinagpanagan na. Apo Mayor, ada kagano ti simbaan? Bueno, Padre Mateo, imayak la nagkararag dita simbaan. Nasayat no kasta, Apo Mayor. Sige, Padre, inakon. Apo Mayor, mabit man lang. Adda ka di ibagam, Padre? Apo Mayor, sika itagda mga mayor. Saan mo kadi nga mo dagiri mapaspasamak iti ilim? Ha? Apo Mayor, kadagiti na panak anatayan, may sa tikon kunada. Natay tilamlamayan da gapo iti droga. Andiya? Wen, Apo Mayor, padasam ka rin nagpasyar ka dagiti barbarangay. Tapno makitam, ken maamuam dagiti mapaspasamak iti ilim. Tagtagibasitan na ka di, Padre? Saan, Apo Mayor? Kaya't ko lang idanon ken ka dagiti mapaspasamak. Gaputa kasla di mo amu. Di nagtagtagibasitan, Padre. Amok ti trabaho. Apo Mayor, kadagiti nakunak, saan ka kumagumurgura? Tantanangam ti panagsasaom, Padre Mateo. Naglagay pang Margarita. Mapanta makimisa inton bigat. Domingo inton bigat. Aguyog to amapan. Naska na nakita dagiti tattao amaya ti panagkuyog ta asumrek iti simbahan. Anya? Gusto ti ko, ma'am. Naska na kanayunan dati mapan makimisa. Tapno makita dak nagiti tattao. O sige. Kasta mo't ti kayat ko. Mamiris ko tinako namin Anas ka ngagpabangluak ka dagiti tattao. Iti kasta. Indon tumarayak manan iti kinamayor. Ibutos dakto dagiti umili. Wen, husto tako nam, Astor. Nasken nga agpapigsa ka kadagiti tattao. Tapalam ida iti kwartam no kasapulan. Gapo takasta dagiti butantes, Astor.
No tapalam ida iti kwarta, ibutos da ka. Nang runa dagiti kwarta laeng ti amuda. Sige. Intan to makimisa, inton bigat. Rumwara ko man. Ngam apag isuman nga imay ka. Idang ko mamakimisa. Sige, Intan. Ngam agore ka. Kasta ka dilatan ti kawas mo? Ha? Nagsimple. Kat! Dayo to'y lang harot ti kawas ko apang misa. Simpaan mamattabok mo. Na- Awan pa'y serbina na pintas ka. May mayat no iwakray mo lang ang tabok mo. Di mo talyan akasta. Hoy! Di nakipadpada ka ni Donna nga arjod. Saan matakasta? Ngam, awan nga min ti bibiyang mo iti bagim. Aramatem adag iti ginatang ko apagpapintas mo. Anya nga iti serbi dagi jay? Sanak nga roda na irwam. Kasla saan ka naggapoy jay syudad? Wan, naggapuhak ijay syudad. Ngam saan nga amin at taga syudad, kat agarjod. Taada madagiti kas kanyak nga awan makukwarta na. Iso asaan ang makagatang iti pulbos, uno anyaman a pagpapintas. Ay, ala, tapno awan makunam. Mabiit lang, tag lipstick ak basit. Naskan agumatang ka iti kawas mo apang misa. Tapno saan aday talat tamay may sa aparis ter aramatem. Wanan. Dinggas, umasidag dito da buya kan Joy. Ha? Ni Joy di atakadwa na. Di kaayan-ayat na. Saan na nga garplen ni Joy? Gayam na lang. Nanang, tatang, intayon iti unag. Nainbag nga oras yo, auntie, uncle. Iso ni tatang Dinggas, Joy. Si kagayam ti agnagan iti Joy. When, uncle? Napintas ni Joy niya, Dinggas. Kasla nakita ko ngay. Ngamjak ka mo no sa dino. Anya? Ala, intayon iti unag tapno saan tayo nga maawanan iti tugawan. Awan sa baling inak imensahe kada kayo, kakabsat ken Kristo, no di ti makuna nga ayat. Taapay. Ulitek mananda ito kakabsat, kaputa nagdakes ti mapaspasamak di ti ili tayo. Kaduan anapanak anang misaan, kadagiti natayan, ket nakamames ti ipapatay da. Adda narames, nabagsul, nagpakamatay, gapu iti droga, kanda dumapay kakabsat, ayan ti makunang ayat kada kayo. Apay akastoy ti mapaspasamak dito'y ili tayo. Kakabsat, ikawes tayo kumati ayat, idi puso tayo. Idi kasta, maliklikan ti dakes nga arami. Padre, kasla dapat patamhaam iti mensahim itay. Apo Mayor, para kada tayo amin dayjay a mensahe. Saan nga ta? Asyak titirtiram iti mensahim itay. Gaputa siyak ti Mayor, Padre Mateo. Kas nakon Apo Mayor, jay nga mensahe para kada tayo amin. Kasta? Bueno, awanan ti may bagakpay. Basta laglagi pa, Padre. No awanak, saan kuma anapintas ti simbahan ditoy. Iti uneg man kan iti ruwar. Awan takas nga aramid ko. Isu aliklikam ti agpasagid iti mensahem. Jak kayat ti mapaspasagidan. Apay, Apo Mayor, dakas ka di aramid mo, takas ti magbagam. Jak magustuhan ti tiradam ita, Padre Mateo.
Di nakalabanan. Tasyak ti mayor, iti daytoy nga ili. Adakan ka rayta, Apo Mayor, amang panunot. Basta ti makunak. Agtantanang ka, Padre Mateo. Buisit dayjay apadi. Agong unget ka, anang irikap iti ridaw ti kotse. Jak magustuhan ti panagminminsahe dayjay apadi. Rumuarak kuman itaikat. Gampang panunutag. Nga mga numakita dakdag iti tao arimuarak. Kabayatan ti panagminminsahe ti padi. Hoy! Anya ti katawaan? Ne, Apay, nasilyan ka iti mensahe ni Padre? Kasanumet ngamin, Astor, kat talagamet nga awan ayat ken ka. anya? Sige man, Astor, ibagam man kanya, no adda ayat ken ka. Sumardeng kan. No adda ko maayat ken ka. Saan mo ko mga impapatay day di Don Paing. Kastamat tan day di Francis. Ken saan mo ko pinapuuran ti farmhouse anakatayan daligaya nga agina. Ken saan mo kumamot nga impapatay ni angkuan apasurot mo. Anya? Agpada kayo ken ni Don Juan nga awan ayat kada kayo. Sumardeng kan. Tauray si ka. Awan ayat kan ka. Dakas kamatla tao. Juan, ngam nadakdakas ka pa'y, Astor. Huston, saan ta napagsaritaan day ta banag? O sige, pumanaw tan dito'y simbaan. Kat kayat ko ang mapantamang restaurant. Anya? Babaan day ta. Ado, ti makapulapul ta at tao. Agpapansin ka kadakwada, Astor. Agong ungot ka mo to nang irikapitiri daw ti kotse, Ma'am Donna. Gapot na masurunak muna eh. Gapo ka dita nagkuyog da Joy kan manong boy? Wan. Apay nga mina dita nagpakita kadakwada. Linikli kan tamot ida. Gapot na kayat ko ida apaliiwan. Dayjay ajoy. Kunamlan iso ti kaayan ayat ni boy. Huwan ngagpaiso, ma'am. Apay nga iso dati nagkuyog. Imbes kumada kayo. Tasi kama ti girlfriend na. Pabainak dayjay ajoy. Nagpuskol ti rupa na. Sa dino nga rodon tinapananda. Naglugandan iti kotse ni boy. Ket napandan. Ala, inta nga rodon, ma'am. Mapantay ti restaurant ni Apo Mayor. Ang mga nadaday chay. Ay na, nagimasan ti in-order ta, boy. Mangan ka itado Sigurado day ta. Oh, adda kayo gayam diti restaurant ni Apo Mayor. Oh, Donna. Hello, Donna. Joy, kunamatlan na sikat ti girlfriend ni Boy. Tanakadakdakat ka na unay kan kuan. Donna. Kaya't ko lang nga ibaga, Joy. Siya ti girlfriend ni Boy. Saan asika? Iso mabaling ka di, ha? Likli ka mo ni Boy. Ta saan ka ama ibagay kan kuana? Mamirmiraot. Liklikan nga ta ni Joy, ni Boy. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol.
Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Ang yaman kami, itin kay Panang Tarabay.